Kaham lamsogo teisa haino hai ani kwtal vlog o. Tabuk khe ang phungni bachaui janala phiyok baikha. Tini tamo khlaijakno saimanya, je khlaimani abono phunuknai. Tabuk hwnkhe to ang phungni samungrok khlai paibaigwrana. Oro hwnkha hwnkhe super sponge rok tisai ma kwlango, tamni hwnkha hwnkhe belai khe bo hor rogo kwbao hwnkha hwnkhe ba super rogo kwbai rwo hinwi tisai ma kwlango ta. Omo simi tisaya, oro hwnkha hwnkhe bono muthuo, bo thuo hwnkhe ba kwchangjago hwnkhe tabuk watwi ni hai sal thanda wng tong khe ba kwchango hinwi obo simi rwo ta bono. Mi hospital o twlangwi phaiwi bithi charwmani pore to tini horo kwbaliya ta, tini horo kwbaliya. Santi khe thui tongkha. Phungni nok phar paibaigwna. Ama bazarni sokphaikha, tam tam tubukha hwnkhe denta rok, alu rok haino tubukha, sikam bukrok, elengcha rok, bwkha tei obo hwnkha hwnkhe. Denta dalok songwi chana hinwi sai tongo ang khe. Ayang ama hwnkhe cha sram tongo bo. Tabuk hwnkha hwnkhe ri rok sui paibaigwna, ri sujaknai kwbangma. Ramwi rwbaikha yang rogo bai. Satung tak sak to satung kaham kheno tungwi tongo. Teisa dipor khek thangkha hwnkhe da satung tungya wng thangno se. Bithi charwgwna, bithi ma chana kiri se khar tongo chuki tora rogo habwi. Chana naiya kisa phano, hwnkhe bai khe hamna hwno. O phal silma nukha hwnkhe se chuki tola khar thangsio. Ei, chale! Tangjagan wngya kheno. Bithi kisisa khani rwma se kari rwbaio. Tada khodi bo nogo bahai wngnai. Tada di nogo bahai wngnai a bithi. Bithi chaya hinwi phataro toni tonjago bini malik bai. Doga sogwi habjak ya, yang khe nok bisingo hapna bagwi kharna jingjajak. Doga phiyoknai hwnkha khe khari phaijajago. Ni malik, re. Bahai sinai tongo, bahai, bahai. Aro kisa saprojak ba. Oma. Amsike simane. Bahai ne. 50 taka, 30 taka, 20 taka. Kini mung chanai? Angke, angke. Chaya? Ang sini. Da, tomaro lage. Tomaro lage. 50 taka kois na? বলো। 10 টাকার mango, strawberry, chocolate নিন। Ice cream tabuk niya. Ice cream chana muchungni narwkmani chaya baluk sukha ice cream. Obo hwnkhe 30 taka, obo hwnkhe 20 taka. Cream. Ei, kore, nwng chaya obo khe borok bahai motom sui tong phai. Omo, kore. Bithi khe chaya la sa, obo khe bai khe chama bagwi khaimani tong phai. Chana. Apa? Thokmani. Ni thokmani thik ba. Thokmani belai khe. Tini hinkhe bo se cha muthung sio. Popcorn khlai khna. Tai cha muthung to. Popcorn khlai pai baikha? Mukuni popcorn. Popcorn ba. Bahai motom motom kok tongkha. Bini yakni cha rok maningya balokha, tini se manung sinai. Chwng tin jona bole piyango chai ta kaisa. Mausa ra, ma, cha bangmani. Cha colour sitra suka. Gumoti. Tama swk khe bono hadi tong. Bakpa cherokno. Maba?